Tes. Tes, tes, tes. Tes, tes. Jangan. Tes. Harus di dekat mulut. Tes. Satu, dua, dicoba. Musik, musik. Cek, satu, lima, lima, enam, tujuh, delapan. Satu, satu. Tes, satu. Tes, satu. Satu, dua, satu. Tes, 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 tes. Tes. Tes, tes. Tes. Ini agak mendingan nih. Tes. Kita bilang begitu satu, sudah jadi mendingan. Tes, tes. Tes. Yang ini. Nora kegedean. Yang ini kali kegedean. Tes, tes. Hilang. Tes. Dimatikan. Tes, tes, tes. Satu, dua, coba. Tes. Tes. Halo. Tes. Tes. Pakai masker ini karena Tes, satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Cek, cek. Cek, song leader satu. Cek, song leader dua. Tes song leader 1. 3, 5, masuk. Tes song leader 2. Tes, satu, dua, tiga. Tes, satu, dua, tiga. Tes, satu, dua, tiga. Tes, tes. Tes, tes. Cek, satu, dua, tiga. Cek, tes, satu, dua, tiga, dicoba cek. Cek, cek, cek. Cek, cek. Tes, satu, dua, tiga, dicoba. Oke. Tes, satu, dua. Tes. Tes. Cek, satu, dua, tiga. Cek wireless satu. Cek wireless dua. Cek, satu, dua, tiga. Cek, satu, dua, tiga. Satu. Salom mejuah-juah man banta kerina. Ngawani perpulungen GBKP Runggun Situlu Sada, bage pe ngawan-ngawani perpulungen GBKP, ntah i ja saja pe kam ringan si ngikuti kam ibadah Jumat si Mbelin, GBKP Situlu Sada isehken kami i jenda man bandu kerina, selamat Jumat Agung. Runggun gereja bage pe kerina si ngelai i bas kebaktin si sendah, ngatakenca mejuah-juah man banta kerina. I bas wari enda icidahken Dibata kuasaNa man banta arah kematen AnakNa si Tonggal, e me Jesus Kristus. KematenNa jadi kahulta gelah kita, anak-anakNa si arusna iukum erkiteken dosa-dosanta, banci ndatken kegeluhen si mbaru. KematenNa e ngingetken kita maka kita rutang man Dibata erkiteken kekelengen si enggo isehkenNa man banta bage pe i bas doni enda. Utangta e me nehken kekelengen man doni enda dingen ikut mersan kayu persilang Kristus. Mari dage persiapken dirinta guna bengket kita ku bas kebaktin Jumat si Mbelin enda, e maka radu las lebe kita ertoto, ertoto kita. O Jahwe, Dibata kami si ringan i Surga, enggo paksa pe dampar kegeluhen kami, Tuhan, reh kami mungkuk nembah bage pe ngataken bujur man baNdu. Bage pe i bas wari Jumat si Mbelin i tengah-tengah gerejaNdu GBKP Situlu Sada enda nari, Tuhan, reh kami ngadap man baNdu, Tuhan, ngataken bujur janah mindo man baNdu, Tuhan, gelah KesahNdu si Badia kari reh ku tengah-tengah perpulungen kami, Tuhan, i bas awal, pertengahen bage pe pendungina kari, Tuhan. Gelah kebaktin Jumat si Mbelin i bas wari sendah, Tuhan, banci ilakoken kami alu mehuli. Bage pe, Tuhan, man serayanNdu pendeta kami Kris Mori beru Ginting, Tuhan, si kari kerna ngelai kataNdu, nehken kataNdu ku tengah-tengah perpulungen kami pe, Tuhan. Enda pe KesahNdu si Badia dage, Tuhan, si ngajari ia, Tuhan, guna nehken kataNdu, Tuhan. Gelah banci kari isehkenna kerna kebenaran firman Tuhan man perpulungen kami kerinana pe. Bage pe, Tuhan, man kami kerina ngawan-ngawani perpulungen, Tuhan, si ngikuti kebaktin enda, Tuhan, i bas ingan si ndauh i tengah-tengah gereja enda nari, Tuhan. Enda pe KesahNdu si Badia kerina si pepanken kataNdu man kerina ngawan-ngawani perpulungen kami, Tuhan. Gelah tuhu-tuhu banci iangkai kami kerna kataNdu, terlebih pe gua maknana kerna Jumat si Mbelin i bas wari si sendah si peringeti kami, Tuhan. Gelah e banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Bage pe, Tuhan, man kami kerina si mbuat bagin i bas kebaktin si sendah, Tuhan, baik i bas BP Runggun, bage pe anak-anak kami Permata, si mbuat bagin kerina, Tuhan, enda pe Kam si ngaturkenca kerina, Tuhan, gelah banci kari ilakoken kami alu mehuli ras erdalan seh ku pendungina, erdalan alu mehuli kerinana pe. Bagem dage, Tuhan, arah acara kebaktin kami enda, sehken kami man baNdu arah AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Perpulungen si mehamat, asa bancina mari radu ras kita kerina tedis, e maka sipuji Tuhan rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 221, siendeken ras sibenaken arah musikta organ. I bas gelar Dibata Bapa si erdiate dingen kelengi tinepaNa. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo ngasamken kesahNa guna nebusi manusia. Ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken gegeh man banta guna mersan kayu persilang. Mejuah-juah man banta kerina anak-anak Dibata, si lit i bas persadan ras Kristus Jesus. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Seh kal kejamna perbahanen man baNa, tapi igengkenNa janah sinik saja Ia. Bali ras anak biri-biri si nandangi i gunting bulu, la sitik pe ia ersumekah. Jesaya 53 ayat 7. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 207, bagin si pemena ras peduaken. Perpulungen kundul kam kerina. Ende-enden pujin man Dibata. O Tuhan, keleng ateNdu seh ku langit, kesetianNdu seh ku awang-awang. KebenarenNdu seri ganjangna ras deleng, kinibujurenNdu seri bagesna ras lawit. Manusia ras rubia-rubia ipekena-kenaNdu, o Tuhan. O Tuhan, andiko ergana keleng ateNdu e! IkawaliNdu aku i teruh kabengNdu. Tole sipuji Tuhan, alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 281, bagin si pemena ras peduaken. pertoton perpulungen guna ngendes man Dibata. Aminna pe kita dem alu kesalahen, erbahan si la ngena ate Dibata segedang-gedang wari, tapi Dibata e tetap ngkelengi kita. Perkuah ateNa tetap simpar i bas kegeluhenta. E maka gundari mari dage sipake waktuta guna bengket ku bas paksa teneng, guna rukur kerna kinilangasupenta ndalanken si ngena ate Dibata. Paksa teneng sibenaken. Kalak jahat megiken pengajuk dosa seh ku bas pusuhna. Sitik pe la ia mbiar man Dibata. Erkiteken meganjang iakapna bana. Iakapna maka la ieteh Tuhan dosana, janah la ia iukumNa. Ranana jahat janah melala takina. Si mehuli dingen pentar lanai ia nggit ngelakokenca. Tole mari siakuken dosa-dosanta man Dibata, arah Kitab Ende-endenta nomor 417, bagin si pemena ras peduaken. Kam, Yesus, Tuhanku, Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Seh kita ku bas berita pengalemi dosa. Terpujilah Dibata erkiteken kiniulinNa si mulia, si icidahkenNa man banta arah pemereNa i bas AnakNa si ikelengiNa. Sabap erkiteken Kristus kita enggo itebus, e me dosa-dosanta enggo ialemi Dibata. Malem kal ateta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata. E maka sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 165, bagin si pemena ras peduaken. Perpulungen kundul kam kerina. Senina ras turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, mari genduari sidengkehken sada persembahan ende-enden pujin i bas kekelengenta Pertua Bapa Siane Limbang. Ipakuken bicar darehndu. Sanduk kayu persilang erpala-pala. Isuraki, iciduri dagingndu getemi ligas. Uruk Golgota ingan tembe kinisuinndu. Nahe ras tandu ipakuken bicar darehndu. Labo perban dosandu, labo perban salahndu, Kam isiksa, o Tuhanku. Tapi perban dosangku ras ndeharangku, bage pe anak-anakku. Belinna keleng atendu, o Tuhanku, la kungasup ngatakenca. Timaindu rusur aku, lako melasken Yesus Kristus penebusku. Timaindu rusur aku, lako melasken Yesus Kristus penebusku. Bujur. Terpuji Tuhan, arah ende-enden pujin si enggo isehken kekelengenta, tek kita maka keleng ate Tuhan tuhu-tuhu mbelin i bas kegeluhenta. Senina ras turang i bas gelar Tuhan Jesus, mari genduari sibuka Kata Dibata, pustakanta Kitab Heber 10, si jadi ogen si pemena i bas wari Jumat si badia enda. Heber 10 ayat 19 seh ayat 29. Heber 10 ayat 19 seh ayat 29, mari pegancih-gancih kita ngogekenca. Kami ngogekenca ayat 19, kam kerina ayat 20, bage kari seterusna seh ayat 29. Heber 10 ayat 19 seh 29, mari siogeken i bas gelar Tuhan. Dage erkiteken kematen Jesus, o senina-senina, enggo bebas kita bengket ku bas ingan si badiana kal. Enggo italangi Jesus man banta sada dalan si mbaru, sada dalan si nggeluh arah kire-kire, e me kap kulana. Lit Imam si Mbelinta, e me si jadi kepala i bas rumah Dibata. Dage sirembakkenlah dirinta ku Dibata, alu tutus ate dingen kiniteken si tetap, alu pusuh peraten si bersih i bas penggejapen ersalah nari, bage pe alu kula si enggo ibersihken alu lau meciho. Sideherilah ia. Tetaplah sigelem penggarapen si enggo siakui, sabap tek kita maka isehken Dibata nge padanNa. Marilah kita sisampat-sampaten, gelah keke ukurta guna nehken keleng ate ras ndalanken si mehuli. Ola kita la reh ku perpulungen, bagi si ibahan piga-piga seninanta, Tapi lebih asa si e, siiah-iahenlah kita sabap sieteh maka wari Tuhan, e me wari kerehenNa, reh me. Sabap adi tetap denga kita sengaja erbahan dosa, aminna pe enggo sieteh kai si ngena ate Dibata, lanai lit persembahen si deban si banci nasapken dosanta. Si lit denga e me si man kebiaren si nandangi jadi, ukumen ras api si merawa si ngkernepken kalak si ngelawan Dibata. Si la patuh man Undang-undang Musa, iukum seh mate. Apai denga ka kalak si la ngergaken Anak Dibata sitik pe, kalak si mekarus nandangi padan Dibata, si enggo mbersihken ia i bas dosa nari, si megombang nandangi Kesah Dibata, si melias man ia, gejaplah maka ndauh beraten ukumenna. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Ope denga sidengkehken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta, radu ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan, Dibata Bapa kami si ni Surga, i bas wari Jumat si badia enda, Tuhan, kami mperingeti kematen Jesus i kayu persilang guna nebusi dosa-dosa kami manusia. Tuhu mbelin keleng ateNdu si icidahkenNdu man kami kerina, Tuhan. E maka sampati kami pe tetap banci ngusih kuga Tuhan erkeleng ate man kami, kami pe banci sikeleng-kelengen i bas ndalani geluh kami tep-tep wari. Kuga Jesus tetap setia ndalani kiniseranNa, ajari pe kami tetap setia dingen megenggeng ngalaken kiniseran si nigejapken kami. O Bapa, kentisik nari Kata Dibata isehken me man kami kerina. Tek kami maka Kesah Si Badia si ngkuasai pusuh ukur kami kerina alu mehuli, seh maka banci kami ndengkehken KataNdu, ngasup kami ngangkaisa, terlebih i bas ngelakokenca i tengah-tengah kegeluhen kami tep-tep wari. Pakeken serayanNdu enda alu mehuli banci nehken KataNdu man kerina ngawan ni perpulungenNdu, Tuhan. Ngerana dage Kam, Bapa, kami enggo sikap ndengkehkenca. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Salam mejuah-juah, selamat wari Jumat si Badia man banta kerina. Puji Tuhan, senina ras turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Tek kami maka Tuhan tetap nemani kegeluhenta, tetap kita banci ndalani kegeluhenta alu mehuli, terlebih-lebih i bas wari si sendah. Banci ka kita rende muji Dibata i bas kita mperingeti kematen Kristus i kayu persilang. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari sibuka pustakanta, Kata Dibata si nisehken man banta i bas Matius 27, Matius 27 ayat 45 seh 56. Matius 27 ayat 45 seh ayat 56 iogeken kami man banta kerina. Bagenda nina Kata Dibata. Mulai ciger gelap kerina negeri e 3 jam dekahna. Kira-kira jam 3 keraben serko Jesus alu sora megang nina, "Eli, Eli, lama sabaktani?" Ertina, "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka itadingkenNdu Aku?" Piga-piga kalak si tedis i je megi sora Jesus, e maka nina, "Ilebuhna Elia." Minter kiam sekalak muat bunga karang, icelupkenna bunga karang e ku bas anggur si macem, jenari idudurkenna ku babah Jesus alu galah. Tapi nina kalak si deban, "Timai lebe, sinehen ntah reh kin Elia e mulahi Ia." Sekali nari serko Jesus jenari keri kesahna. Paksa si e merigat kire-kire Rumah Pertoton i das nari seh ku teruh taneh linuren, uruk-uruk batu pecah, kuburen-kuburen talang, janah nterem kalak si badia si enggo mate ipekeke Dibata i bas si mate nari. Itadingkenna kuburen e. Janah kenca keke Jesus i bas si mate nari, bengket Ia ku Jerusalem. I je nterem kalak ngidah Ia kerina. Asum perwira ras perajurit-perajurit si erjaga ngidah kejadin e kerina, mbiar kal ia, janah nina, "Tuhu-tuhu me Ia Anak Dibata." I dauh-dauh nari nterem diberu ngenehenca. Diberu e, e me si ngikutken Jesus i Galilea nari, dingen si enggo nampati Jesus. Piga-piga i bas si e, e me Maria Magdalena, Maria nande Jakup ras Jusup, bage pe ndehara Sebedeus. Terjeng jenda ogenta Matius 27 ayat 45 seh 56. Senina ras turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Kebaktinta Jumat si Mbelin enda i bas tahun 2020. Bage pe rangkaian Paskahta si tep-tep tahun biasana sipersiapken kerina alu mehuli, silakoken i tengah-tengah gerejanta. Ya, persiapen-persiapen lit deba erdrama penyalipen Jesus. Tupung Paskah lit sibahan acara mperingeti kekeken Jesus. I bas kerina rangkaian Paskah e biasana sipersiapken mehuli sibahan bas gerejanta. Senina ras turang i bas gelar Tuhan. Tapi i bas paksa genduari enda, erkiteken tantangen si niadapi kita, erkiteken perbeben si gejapken kita, erkiteken COVID-19 enda, ya, kai si enggo irancangken kita, kai si enggo isura-suraken kita, irancangken, ipersiapken mehuli, la kepe bage nina Dibata. I bas si e pe harus tetap ngasup kita ngalakenca, ngataken bujur man Tuhan. Janah enda jadi sada sejarah akap kami i bas kita erkiniteken man Tuhan, maka rangkaian Paskahta silakoken kerina i bas jabu-jabunta. Senina ras turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Bagem kita ndalani kegeluhenta sepaksa enda, banci siidah pe senina ras turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Kuga kita mbengketi kegeluhenta tahun 2020 enda alu erbage-bage kiniseran. Ya, pemena kita masuk ku bas tahun 2020, i bas kutanta enda banjir. La ka sekali ngenca dua kali. Januari, Februari, masuk ka kita ku Maret, COVID-19. Seh maka erbahanca seh genduari bulan April enda. Ya. Kita tetap ngelakoken ibadah i bas jabu-jabunta. Si erbahanca terdampak ka pe ku bas ekonominta. Kiniseran-kiniseran enda memang harus iadapi kita, harus ialaken kita, lanai banci sisilahi. Ya. Lanai banci sisilahi, harus iadapi. Senina ras turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Adi sinen kai si ituriken Matius ndai i jenda, kuga Jesus sendiri pe i bas ngalaken kiniseranna arus ialakenna alu tutus, alu mehuli, alu setia. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, adi siperdiateken, Kuga kiniseran si nigejapken Jesus Kristus i bas kegeluhenNa? I bas kitab Matius enda ituriken man banta, ya, kuga kiniseran-kiniseran si digejapken Tuhan Jesus. Secara jasmani, secara fisik, kai si igejapkenNa? Senina ras turang i bas gelar Tuhan. I bas Matius 27 ayat 30 nina, jenari iciduriNa, iciduri. Ya, fisik, psikologis. Penderitaan secara psikologis, iciduri kapndu. Ya, mis nge bicara kita gia iciduri sekali. Enggo luar biasa kal e. Ya, mis nge banci sitipaken, mis nge kita rubati secara manusia. Tapi Jesus la bage, idalanina kerina alu mehuli, iciduri, ibuatna buluh, ipekpekkenna ku takal Jesus. Ayat 30 dari Matius 27. Ya, secara fisik Yesus mengalami penderitaan yang sangat luar biasa, dicambuk, bahkan sampai berdarah-darah. Senina ras turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, bukan hanya secara fisik dia mengalami penderitaan, adi sinen kai si enggo idalani Tuhan Yesus Kristus. Ajar-ajarNa pe nadingken Ia. Ajar-ajarNa pe mersoken Ia. Di depan mata Yesus sendiri dia mengatakan bahwa, "Aku tidak mengenal siapa dia." Telu kali Simon Petrus mersoken Jesus. Tupung paksa Jesus ertoto ku Taman Getsemani, ibabana ajar-ajarNa telu kalak, Petrus, Johanes, ras Jakobus. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, ibabana telu kalak enda atena min gelah lit temanna. Tapi ajar-ajarna e tunduh, menggambarkan ketidakpedulian, ipediatna saja Yesus si sada ngalaken kiniseranna i bas pertotonna. Secara psikologis juga, dia mengalami penderitaan yang begitu berat sekali. Senina ras turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Ketika Yesus berdoa di Taman Getsemani, ertoto Ia man Dibata. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, i bas Matius 26 ayat 39. Kai si isehken Jesus i je i bas pertotonna nina, "O Bapa, adi banci buat min calung kiniseran enda i bas aku nari, tapi labo peratenku, peratenNdulah jadi." Senina ras turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, kai si banci icidahken i je? Pemindon Jesus, segelahna min, adi banci buat min calung kiniseran enda, kai si jadi jabap Dibata Bapa man bana? Tetap dalani kiniseranndu. Banci sigejapken kuga kiniseran si tuhu-tuhu berat si nigejapken Jesus i bas perdalanen kegeluhenNa. Baik secara jasmani dipukul, dicambuk, diludahi, ditombak. Secara psikologis dia dikhianati oleh muridnya yang menjual dia juga. Si mersoken Ia, si nadingken Ia si sada ertoto. Secara rohani, apa yang dia minta kepada Bapanya tidak diterima, harus menjalani kiniseran. Harus dalanina kiniseran. E maka banci siidah ndai, kai si nigejapken Jesus arah Matius 27 ndai si ioge kita. Mulai ciger gelap kerina negeri e, 3 jam dekahna. Gelap kerina negeri. Senina ras turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Enda sada gambaren maka doni pe erceda ate erkiteken situasi si bagenda rupana. Peristiwa gelap, adi ikataken ndai i je mulai ciger, jam 12 ciger ah, seh kal gelapna. La kin kapndu kebiaren. Jam 12 ciger. Ciger wari si harusna terang benderang, tetapi dunia menjadi gelap adalah sangat mencekam sekali yang terjadi pada waktu itu. Ya, sangat mencekam. Senina ras turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, bagem doni enda pe, gambaren doni enda si turut nggejapken kecedan ate erkiteken kiniseran si nigejapken Jesus Kristus. Oleh karena apa? Oleh karena kejamnya manusia yang adalah ciptaan Allah sendiri yang sudah menyalibkan Tuhannya. Oleh karena apa? Dosa-dosanya. Senina ras turang, bagem doni enda pe erceda ate. Janah kira-kira jam 3 karaben serko Jesus alu sora megang nina, "Eli, Eli, lama sabaktani?" Bayangkenndu min, penderitaan secara fisik, penderitaan secara psikologis, penderitaan secara rohani. Ya. "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka itadingkenndu Aku?" Dia merasakan bahwa dia terpisah dengan Bapanya. Oleh karena apa? Oleh karena dosa manusia. Oleh karena dosa manusia, maka Yesus disalibkan. Erkiteken dosanta, kita terpisah ras Dibata. Senina ras turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Kuga kiniseran si gejapken kita? Mungkin masih secara fisik, mungkin satu dua. Belum seberapa jikalau dibandingkan dengan penderitaan yang dialami oleh Yesus. Yesus menjalaninya dengan sabar, dengan ketenangan. Ya, dia tidak mau berbalas. Mari lihat diri kita. Ketika kita mengalami penderitaan, ketika ada orang lain yang berbuat salah kepada kita, jangan-jangan emosi kita meluap, kita langsung hendak membalaskannya. Hari ini kita diajarkan, ketika Yesus mengalami penderitaan itu, dia menjalaninya dengan baik, dengan setia. Dia tidak mau berbalas. Malahan apa yang dia katakan? "Ampunilah mereka, Tuhan. Ampunilah mereka, karena mereka tidak tahu apa yang mereka lakukan." Senina ras turang i bas gelar Tuhan. Dikune kin lit pe kalak si erbahan salah man bandu, alemilah ia. Ya, ampunilah. Bicara kin kiniseran pe si nigejapken kita genduari, dalanilah, alakenlah alu penampat i bas Dibata nari, erkiteken Jesus pe ngalaken kiniseran e, la itadingkenNa kita. Janah tupung paksa ikataken Jesus, "Eli, Eli, lama sabaktani?" iakap jelma si nterem si lit i je, maka idilo Jesus Elia. Padahal ternyata bukan. Janah kalak si deban timai lebe si nentah kin reh Elia mulahi ia. Em, la iangkana kuga kiniseran Jesus si tuhu-tuhu mberat i bas kiniseran si igejapkenNa, isalibken, banci bayangkenndu ipakuken i kayu persilang, ciger wari. Tan ipakuken, iiket. Dia bukan berdiri dengan tegak, dia harus menahan beban badannya itu. Dengan luka-luka yang ada di sekujur tubuhnya. Sungguh luar biasa penderitaan yang dialami Tuhan. Dan apa yang terjadi pada waktu itu? Merigat kire-kire rumah pertoton, taneh linduren, uruk-uruk batu pecah, kuburen talang, janah nterem kalak si badia si enggo mate ipekeke Dibata i bas si mate nari. ItadingkenNa kuburen e, ada kebangkitan. Senina ras turang, akap kami enda sangat up to date kal ras kegeluhenta paksa genduari. Mungkin karena COVID-19 kita erceda ate. Enda ncidahken sada pengarapen maka lit kegeluhen si mbaru i bas Dibata. Janah kai si terjadi tupung paksa si e pe, banci siidah lit si naksiken peristiwa e. Ada yang menyaksikan peristiwa itu adalah para perempuan, Maria Magdalena, Maria nande Jakup ras Jusup, bage pe ndehara Sebedeus, perempuan-perempuan yang tetap berani menghadapi kiniseran e, menyaksikan penderitaan itu. Oleh karena itu, mari kita menjalani kehidupan kita dengan baik. Ketika pun ada penderitaan pada saat ini yang kita hadapi, COVID-19, yang berdampak ke dalam banyak hal, ke dalam ekonomi kita, ke dalam kesehatan kita secara fisik, psikologis kita juga mungkin terganggu. Apa yang bisa kita lakukan? Bacaan kita yang pertama tadi, ketika kita membaca dari Heber, Heber ndai si enggo iogeken kita i bas ogenta ndai, ngatakenca maka, I bas ayat 22, rembak ras Dibata bagi ende-endenta. Rembak ras Kam, Tuhan, rembak ras Kam. Rembak ras Kam, Tuhan, rembak ras Dibata. E si niajarken man banta kerina i bas wari si sendah, arah ogenta Heber ndai, Heber 10 ayat 22, rembak ras Dibata, e si pemena si banci ilakoken kita i bas ngalaken kiniseranta. Si peduaken, kai si banci ilakoken kita? Kai si ituriken Heber i jenda nina, i bas ayat 23, tetaplah sigelem pengarapen, tetap memiliki pengharapan di dalam Tuhan. Si peteluken kai si banci ibahan kita, i bas ayat 24 nina, marilah kita sisampat-sampaten. I bas ngalaken kiniseran e, sisampat-sampaten. Si peempatken, kai si isehken i bas Heber enda ayat 25, kai si ikataken ayat 25, ola kita la reh ku perpulungen bagi si ibahan piga-piga seninanta, tapi lebih asa si e, siah-iahenlah kita sabap sieteh maka wari Tuhan e me wari kerehenNa reh me. Enda ncidahken supaya kita tetap memiliki persekutuan dengan jemaat Tuhan. Meskipun ya, kita melakukan persekutuan-persekutuan di rumah melalui live streaming atau YouTube atau siaran langsung dari Facebook atau si debanna, tetap kita banci lit persadanta ras Dibata. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari i bas ndalani kiniseranta adi Jesus enggo mate i kayu persilang guna nebusi dosanta manusia. "Eli, Eli, lama sabaktani, Allahku, Allahku, mengapa Engkau meninggalkan aku?" Tapi genduari ituriken man banta arah Heber enda, maka Dibata labo nadingken kita i bas kiniseranta. E maka pemena tetap ngerembakken diri ras Dibata, peduaken tetap gelem pengarapenta man Tuhan, maka Tuhan si nampatisa kita i bas ngalaken kiniseran e, maka Dibata pe si nampati manusia banci menemukan obat vaksin guna COVID-19 e, janah si peteluken kai si banci ilakoken kita, nggeluh sisampat-sampaten, sapih-sapih kita kerina manusia tanpa memandang agama, suku, golongan. Siidah si man sampaten, sampatilah. Si peempatken kai, tetap miliki persekutuan bersama dengan jemaat Tuhan, saling menguatkan, saling mendoakan, seh maka ngasup kita ngalaken kiniseranta i bas paksa genduari enda. Tek kami, Dibata si nampati kita kerina. Mari ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo dengkehken kami, ajar kami, sampati kami, banci ngelakokenca i bas geluh kami tep-tep wari. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Mari genduari siakuken kinitekenta man Tuhan ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, penggalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam kerina. Seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung sisehken persembahenta, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 385, bagin si pemena ras peduaken. Mari bengket kita ku bas pertoton persembahen ras pertoton syafaat. Ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, mbelin tuhu keleng ate Tuhan i bas geluh kami, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan. Yesus Kristus si enggo mate i kayu persilang guna nebusi dosa-dosa kami manusia. E maka Bapa, sampati kami, pegegehi kami, selaku anak-anakNdu si enggo itebus i bas dosa-dosa kami nari pe, kami tetap banci ngusih kegeluhen Kristus i bas kegeluhen kami tep-tep wari, nehken keleng ate man kerina jelma. O Bapa, i bas belinna keleng ateNdu si enggo igejapken kami, enggo ipepulung kami persembahen pengataken bujur kami man baNdu, o Tuhan. Alokenlah persembahen kami enda jadi persembahen si ngena ate Tuhan saja, bage pe si tading lit i bas kami, sampati kami banci makekenca alu mehuli, o Bapa kami si ni Surga. Tuhan, i bas paksa genduari enda pe, o Bapa kami si ni Surga, ertoto kami, terkhusus kerna kerina ngawan ni perpulungen Tuhan i belang-belang GBKP enda, i japa pe kami ringan, segelah tetap ngasup nggejapken perkuah ate Dibata si mbelin, arah kematen Jesus Kristus i kayu persilang man guna kami manusia. E maka Tuhan, sampatilah kami, segelah i bas kegeluhen kami pe, tetap ilakoken kami si sentudu ras sura-sura Tuhan saja. Segelah kami kerina ngawan ni perpulungen Tuhan pe, nggejapken maka kami rutang guna sikeleng-kelengen sada ras si debanna i bas kegeluhen kami. Bage pe tetap kami ngusih Kristus i bas kesetianNa, i bas pengorbanenNa guna nebusi dosa kami manusia. O Bapa, ertoto pe kami, Tuhan, iidah Tuhan kerna kiniseran kami paksa genduari enda erkiteken COVID-19, la erleja-leja kami notokenca. Tuhan, sampati kami, pegegehi kami, ajar kami tetap ngerembakken diri ku Kam, segelahna kami pe tetap megegeh ngalaken kiniseran kami, segelahna kami banci pe tetap sehat mejuah-juah i bas kuasa Tuhan. Tek kami Kam si nampati kerina senina turang kami si terpapar sakit erkiteken COVID-19, ntah pe pinakit-pinakit si deban si sedekah enda enggo kin lit i bas daging kula. Pengarapen kami dingen toto kami pe, Bapa, segelah namin isampati Tuhan ia, segelah namin banci ia malem i bas sakit pinakitna nari, Tuhan. Bage pe tek kami maka ibereken Tuhan kepentaren man ilmuan-ilmuan kami si lit i doni enda guna banci ndatken vaksin ntah pe tambar guna nampati sakit pinakit erkiteken COVID-19 enda, Tuhan. Segelah kami banci beraktivitas alu mehuli bagi si enggona pe. Bujur Bapa, tek kami maka ibereken Tuhan man kami kerina kesabaren, ndalanken kai si enggo ianjurken pemerintah, segelah namin banci memutus rantai penyebaran COVID-19 enda. Tek kami Bapa, Tuhan si nampati kami, segelah namin kami ngasup ngalaken erbage kiniseran si gejapken kami, janah tetap kami nare ku Tuhan si enggo nggejapken kiniseran e, janah tetap megenggeng ndalani kiniseran e, guna nebus dosa kami kerina manusia. Bujur Bapa, endesken kami perdalanen kegeluhen kami ku bas tanNdu saja, o Bapa. Tek kami, maka Tuhan tetap si ngarak-ngarak kegeluhen kami tep-tep wari. Pakeken gerejaNdu GBKP Runggun si Telu Sada enda pe, guna jadi saksi Tuhan, naksiken kerna Tuhan man nterem jelma, ni japa pe ringan, tetap setia melayani, amin pe la bagi ukur kami si terjadi paksa genduari, tapi tetap kami iajari Tuhan melayani dengan penuh sukacita i bas keadaan si kugapana pe, o Tuhan. Bujur Bapa, endam pertoton kami, endesken kami kegeluhen kami ku bas tanNdu saja, janah peraten Tuhan si mehuli si jadi i bas geluh kami. I bas gelar Jesus kami enggo ertoto. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Seh kita ku bas nehken perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, Perkuah ate Dibata si mbelin enggo sialoken. Jesus nggit jadi kahul man banta, gelah kita terkelin, erkiteken si e kita rutang sikeleng-kelengen i bas doni enda. Bujur Tuhan, i bas perkuah atendu si mbelin, si enggo kulakoken. Aku erpadan maka kelengenndu kusehken pe man doni enda. Turang ras senina, kematen Tuhan Jesus e mereken usihen man banta i bas ermeteruk ukur, setia, ras nggit erkorban guna kiniulin nterem jelma ras doni enda. Erpadan aku, Tuhan, ngusih Kam i bas ermeteruk ukur, setia, ras nggit erkorban guna kiniulin nterem jelma ras doni enda. Turang ras senina, i bas kematen Jesus, kita enggo nggeluh i bas geluh si mbaru. Erpadan aku, Tuhan, i bas ndalani wari-waringku, tetap nggeluh ndalanken si ngena atendu. Mari sipepaguhi perpadanenta man Dibata, arah ende-endenta Kitab Ende-enden nomor 279, bagin si pemena, peduaken ras peteluken. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Jesus man ajar-ajar ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah ku bas kegeluhenndu sekalak-sekalak, cidahkenlah kesetian ras ketutusen atendu ngikutken si ngena ate Dibata i bas geluhndu. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Perpulungen si mehamat, runggun GBKP Sudu Sada nehken selamat Jumat si Mbelin man banta kerina. Bujur pe sisehken man Tuhan erkiteken kebaktinta sendah enggo erdalan alu mehuli kerina, e maka guna nutup ibadahta mari sekali nari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur la erngadi-ngadi isehken kami man baNdu Tuhan, bage pe i bas ujung kebaktin Jumat si Mbelin i bas Reh ka kami ngataken bujur man baNdu Tuhan, i ja kebaktin kami i bas wari sendah, pemenana pertengahenna bage pe seh pendungina Tuhan i bas paksa gundari enggo erdalan alu mehuli kerinana. E maka salus badia dage si panken kerina kerna kataNdu si isehken pendeta kami Tuhan, gelah tuhu-tuhu e mereken sada pemahamen, sada pemeteh, sada pergegeh, sekaligus pe penjemba palas i bas darani kegeluhen kami, pribadi lepas pribadi, ngawan-ngawani perpulungenNdu. Bage pe Tuhan,